cuc. Lo̱ŋ kä kɛ mal, wi̱i̱ kä kɛ mal. Thil luäŋ a cɛ ku jɔɔc, thil gɛr a mam mam, thil kueŋ kä thil pi̱i̱w. Duel tɔ ca däk pa kɔn ram a mɛ nɛy. Bia kä mal kä Nuɔr Online TV kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ tëëkɛ ruac mi banɛ liŋ kɛɛl. Mi ɛ ji̱ ram mi ji̱ di̱t go̱o̱rɛ ji̱n bi subscribe kiɛ bi nyuani kɔ̱kiɛn kɛ go̱o̱r kɔn ɔ dee lɛr dee kɛn a cup guäthni tin kɔn go̱o̱r kɔn kɛ dee kɛ wä thi̱n. Mɛn ca lat jɛnɛ, ca lat rɛy wec kä Ulaŋ, network dɛ cɛ lɛt, kiɛ company mɛn ci teli ci jɛ naŋ wi̱c, ci network dɛ cɛ lɛt, ɛ jɛn lɛr dan banɛ ku liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ, ɛŋu mi ci kɛn a lat kɛ kui̱dɛ ɛn network ɛn dan ɛn ci lɛt, ɛ jɛn dan ba rɔ pal piny kɛ liɛŋdɛ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Ca lat ɣöö ci Ulaŋ County, cɛ jɛ lar ɛn ɣöö ci network in te rɛy wec in wi̱ni. Ci kɛn lat ɣöö cɛ lat cɛ jɛ päl kiɛ cɛ lat cɛ jɛ ka̱p cuɔ̱ŋ. Dee kɔn Ulaŋ nɛn, Ulaŋ a wec mi di̱i̱t, mi go̱o̱r ɣöö derɛ tekɛ network dɛ, network ɛmɔ derɛ na derɛ kä luäk kɛ kui̱ ruac. Ci kɛn lat ɣöö ɛn company kiɛ organization ɛn cuali Zain ɛn kulɛ tekɛ network kiɛ mɛn tekɛ SIM card ɛn dan kun a la ruac kɛ jɛ. Ci kɛn lat ɣöö jɛn cɛ naath cɛ kɛ liŋ. Kɛ kɛn itin kɔn ti naŋ kɛ company wi̱c in wi̱ni, kɛ ɣöö bi naath bikɛ rɔ liŋ dee naath yua̱t kɛ telephone kɛ ɣöö dee ri watdu kiɛ raan ciɛ muɔri kiɛ mɛɛdu kiɛ ni ram mi ci nhɔk dee ri ja yɔt i̱ telephone. Ca lat ɣöö ruac naath kɛ kɛ, kä ci kɛn naath liŋ kɛ ɣöö dee kɛ network ɛmɔ dee kɛn rialikä rɛy wec in wi̱ni kä Ulaŋ duŋni ɣöö kɛn rɔɔdɛ liŋ kiɛ kɛn kɛn luäŋ kɛ ɣöö dee kɛn lat. Ci kɛn ɛ lo̱k lo̱ lät kɛn ɛ thilɛ mi ci kɛn lat kɛ kui̱dɛ. Ca kulɛ lat nɛnɛ ɛn tämɛ nɛy tin kɔn tin te rɛy wec kä Ulaŋ ɛn ɣöö thiec nɛy ji̱ wec, kiɛ thiec nɛy kumɛ South Sudan, ɛ ji̱ Ulaŋ ɛn ɛmɛ. Kiɛ thiec nɛy kumɛ min te rɛy wec kä Upper Nile ɛn ɣöö dee kɛ ruac ɛmɛ, mi cuc nɛy ɛ kɛ ɣöö network cɛ lät wecda, dee kɛn ɛ rialikä. Ɛn nɔmɔ, thiec kɛn Upper Nile kumɛdɛ kɛ ɣöö dee kɛ ruac kɛn network ni tin kɔ̱kiɛn ce̱tkɛ min ti MTN kɛnɛ Digitel, kiɛ ni network ɛ te rɛy wec ɔ kä South Sudan, mi dee jak, dee ji̱ nɛy ti kɔn in te rɛy wec kä Ulaŋ dee kɛn ɛ jakä ja dee kɛ ruac kɛ na kiɛ dee kɛ communicate kɛ na kɛ jɛ, ɛ thilɛ mi ŋook, ruacdan go̱o̱r raan ɔ dee yua̱t kɛ jɛ, dee kɛ jiök, kiɛ dee kɛ ruac kɛ kɔ dee network dee jɛ bi rialikä rɛy wec kä Ulaŋ ɛ kɛn nɛy tɔ̱tɔ̱ni. Ɛ ji̱ Ulaŋ inɛ kɔn cak kɛ ro̱o̱da liŋ kɛ naath ɛn tämɛ kɛ telephone. Cäŋ ci raan wä yɔ̱tɛ kɛ jääth thilɛ duɔ̱ɔ̱p mi jiäk nɛy naak kɛ jɛ kiɛ ci nɛy ruac kɛ na kɛ ɣöö network da cɛ lɛt. Kä ci nɛy tin kɔn ti la Zain company diɛn kiɛ organization ɛn no̱o̱ŋ network ɛmɔ rɛy wec kä Ulaŋ, ci kɛ ruac kɛ nɛy kiɛ ci kɛn telephone kɔ ci kɛn kɛ kɛp, kä ci kɛn go̱r ɣöö dee kɛ network dee kɛn jakä ja̱ gɔaa. Kun nɛy kumɛ South Sudan kɛɛliw kɛnɛ kumɛ te kä Upper Nile kun nɛy lɛ jiök ɛn ɣöö luakä nɛy kɛ ɣöö dee yɛn network dee yɛn jakä ja̱ ben rɛy wec kä Ulaŋ kɛ ɣöö dee communication kiɛ ruacni tin kɔn tin yɔ̱n akɛ rɛy wec kä Jubɛ kɛn wi̱ny muɔ̱ɔ̱n tɔ̱diɛn dee rɛ cu thia̱k. Ɛn ɛmɛ mi ci kɛn ɛ thiec rɛy wec ɛn wi̱ni kä Ulaŋ, mi ji̱ ram mi ji̱ di̱t kä jɛn channel ɛmɛ bi ɛ go̱r ji̱n bi jɛ nyuak nɛy kɔ̱kiɛn nɛy tin kɔn in tekɛ lua̱ŋ kä ɣöö dee network MTN, Digitel kiɛ ni network ɛ guayɔ mi dee lät ɔ rɛy wec kä Ulaŋ County, dee jɛ rialikä kiɛ dee kɛ ben thi̱n kɛ ɣöö dee kɛn ɛ nööŋ dee naath dee kɛ cu ruac ɛ lɔr. Nɛmɛ jɛn wec Ulaŋ ɛn dan ɛn go̱o̱r network kɛ ɣöö dee naath dee kɛ communicate kiɛ dee kɛ ruac kɛn i̱ kɔ̱kiɛn. Ce̱tkɛ wi̱i̱ tin kɔ̱kiɛn ɛn kɔn tekɛ network ni, nɛmɛ ɛ ruac mi ca la̱t ɛ ji̱ wec Ulaŋ kɛ ɣöö ɛ network ni tin kɔ̱kiɛn ɛ kɛ bëë rɛy wec kä Ulaŋ kɛ ɣöö ɛn tämɛ ti nɛy rɛy cucä ci nɛy rɔ liŋ kɛ na kɛ ɣöö thilɛ network la Zain company kiɛ organization cɛ lät kä ci kɛn ɛ nhɔk ɣöö lät kɛnɛ. Nɛmɛ jɛn lɛ dan ci kɛn ɛ la̱t nɛy diaal ɛn kɔn tin dee riɛk ɛmɛ dee kɛn ɛ jakä ja̱ derɛ thil. Nɛmɛ ɛ jɛn network kiɛ jɛn company mɛn dan ɛn ca la̱th wi̱c ni wen mɛn la Zain. Cɛ kɛn ɛ la ɣöö cɛ lät ɛ jɛn ku kɛn kumɛ ku kɛn lɛ thiec ɛn tämɛ kɛ ɣöö derɛ lät. Mi ji̱ ram mi ji̱ di̱t kä jɛn channel mɛ go̱o̱rɛ ji̱n bi subscribe kiɛ bi nyuaani kɔ̱kiɛn kɛ ɣöö dee kɔn lɛr diaal ɛn kɔn nööŋ kɛ thoŋ nɛn ti naath, dee kɛn cua cup kä yɛ kɛ pɛ̈th. Ku jɛ go̱o̱r ɣöö bi subscribe kä Nuer Online TV kɛ ɣöö bi riet kɔ̱kiɛn tin ba nööŋ kɛ thi̱n bikɛ cua jek i̱ agɔaa. Kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ jɛn gua̱a̱th dan banɛ cuɔ̱ŋ thi̱n, bia tekɛ mal, bye bye. cɛ bi cuc. Lo̱ŋ kä kɛ mal, wi̱i̱ kä kɛ mal. Thil luäŋ a cɛ ku jɔɔc, thil gɛr a mam mam, thil kueŋ kä thil pi̱i̱w. Duel tɔ ca däk pa kɔn ram a mɛ nɛy.